Ti Masakbayan. Ti napalabas, ma-stress ni Shalani, gaputad na bagsak na. Ngam nasa umot ni Edkan Kuana, asimple laeng ti parikot na. Kat no sumurot ni Shalani kadakwada, mapunas ti parikot na. Iti sabali abangir, nalaos matiliday ni Marshall, gaputa ipagarup na. No addan tinangisukatan kan Kuana ni Shalani. Nasa umot ni Shalani iti gayem na. Akas lakayat nan ti sumurot ken ni Ed. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas anapauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Shalani, apay ka di akas tamad ti panangkitam kanya. Agin lalaing kamot anya. Apay at inong panak. Agin lalaing kamot anya, Olive. Apay atila imbagbagam kininanang ko. Ha? Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Shalani, maawatan ako ma. Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya? Isaksakit? No talaga nga isaksakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Shalani, maawatan ako ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputa amok adinak denggan. Nalaing kamot anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, miyembro ni Ed iti makanigid a grupo. Gaputa mariknak ama irobo ka laeng no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattauan ang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat kong aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak am mo. Anya, isaksakit ka laang Shalani. Ngam apay akas namot ang dagiti saum kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita. Ibilang kan ajak am mo. Gitakan. Anya ti mapaspasamak ken ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshall. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapo iti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anya mata ni Shalani. Di na nga tan napanunot nga isaksakit mo laeng. Imbagak daytan kan Kuana, Marshall. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo ta jak kayat ama irubo. Kan jak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sabali ti impluensya ken Kuana dayjay nga Ed. Amom ka di timbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gaputa bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit ti Riknak, Marshall. Ala, bayam. Siyak ti makisarita ken Kuana, Olive. Rumbeng agpanunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayem yo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangedeng akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Ha? Talaga, Shalani? Wan, nagpampanunot na. Kat panag ko na, talaga naragsak ti panagbagyo. Kas makita kan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens yo. Iso sige, inayon dak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputa naawis kamot langan, Shalani. Oh, kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Dayta ti saan pa'y. Gaputa jak pa'y insagana dagiti arwata. Sabagay, maawatan ka, Shalani. Ang amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputa na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Kan, yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang arod, Shalani.
Uray saan kapayla nga sumurot kada kami. Ngam si kapayla ang ti agbalin nga informant ti grupo. I-report mo kada kami no adda dagiti ammom ang mapaspasakitan. Dagiti kilo ang mapaspasamak iti lugaryo. Ken aminen ang maobserbar mo. Nga iti panagkunam kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaam. Aramidak to dayta. Makita tayo kakadwa. Uray aglemlemmeng tayo. Kabalan tayo lahat ti agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Nasken anapudno kayo iti grupo. Ngem sakbay nga giwayat tayo kadag iti plano. Nasken nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Masapol nga agtakaw tayo. Tano saan tayo nga aramidan dayta? Saan tayo mat ang makaipundar iti aramatan tayo? Ken masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda ka di matlaang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo. Adda naawis ko, Pangulo. Engam saan pa'y nakasagana asumurot kanyak. Kat isupay lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout. O sige. Ngam obserbaran nyo anaimbag dagiti awisin nyo. Kita nyo anaimbag, no talaga adesidido damat lang asumrek iti grupo tayo. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mo't, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Sayang laang ti panawon, nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwartak. Apay akasta kamutan. Nagbaliw kan. Gaputan na amiris ko. Nga uray sa anak nga agadal. Agbiagaklat ta. Hanggang dumalapta ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiagda. Jak amukan ka, Shalane. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Unyarad! Ora aglames tayo ti arak. Awan problema. Angam, di unay Ang mga nuga po iti bartakyo, kat malipatan nyo ti agangas. Saan nimat nga itulok ang mapasamak na ita? Nagimas pa ilang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayong aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka mandanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat titarigagay tayo, mapaksyat ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kandag iti kilo apagalagadan. Kun Mirna, saan mi analipatan dayta? Kat numaipapan iti grocery rin out tayo. Kasapulan mo't ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale? Awan mo't ti dinangran tayo nga oray maysa. Uwan mat. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawan. Rugyan tayong ti mangisayang kat kadag iti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun malapdan ang pumanaw, nanang. Anya, nabambanugak anaggapo ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Hay, natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo, nanang. Itay pa'y akayat ko ti pumanaw. Ngam inan-anusak tinanguray kada kayo. Ang mga noan nyamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabaho, nanang. Kaya't kumanti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Hangam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta dito, oy.
Nulakit di ta nagagat ka nga agmula-mula itinatnatang. Ay, jak kayo ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. So apasensya kayo, nanang. Talaga apo manawak dito'y lugar tayo. Sana bali, agsubli akto. Mano alawasan adita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wen nga rod, Olive. Isumit lagam adisidido ang nakisina kanyak. Amangan no pirmana, wen. Wen no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Oh. Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga asimurutan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumot la mismo tinagkuna. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Kan ti biyag na. Mapantay di balay da. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyamanak, gapo taimbay kayo, Marshal, Barok, Olive, balasang ko. Wala na. Gapo ta umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Olive, ay, manu alawasan, asa na nagaw-awid ti anak ko. Anya? Kat, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Dayta nga ron ti Jack amo. Gapo ta di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok iti panggadan na. Anya? Dayta ti parikot ko ita. Jack amo no sa dino ti nagturturungan na. Sapay la kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani. Di ka matagtagari, Shalani. Jak impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito eh. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak, Shalani. Saan? Mas da awak lang. Gaputa na saya at mati pa nagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Ken anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, kat sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan. Kan tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga ron nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi asimurot. Gapot ta makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo ditoy. Talaga jakon mauray ni Shalani, Olive. Ay, mano abulan ng tinapalabas. Ngamsaan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadagiti otoridad. Ngam, saan latamo ta nabirukan? Wan nga rod. Talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay Kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod na amuna dayjay nga ed. Wan nga rod. Talaga asabali ti impluensya dayjay nga ed kankwana. Panagkunak, saan pa mabali na sumurot ni Shalani iti pagnatayo? Ha? Ne, apay ka di, Pangulo? Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o bulan. Sakbay nga isurot tayo karag iti pagnatayo. Sa bagay, husto kayo, Pangulo. Kan may sa, adu pa'y dagiti saan ana isuro kan kuana. Saan pa'y anak kasagana ang maipasungal ngal iti rinupak no kastaman bilang. Siga mismo tinagkunay ti dayta, Edgar.
Naskan nga rod nga ipakaawat mo rayta ken kuana. Amangan no magagaran as sumurot kada tayo kat saan pa'y arumbay. Sana bali, Pangulo. Siya akong timakam mo kan kuana. Ipakaawat ko dayta kan kuana. Manang luling, di mo ko mabaybay antibagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan din nagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan kwa na. Ngam talaga asaan adim ngag. Arig na napukawan ak iti anak. Gaputan na bayagan adyak nakit-kita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namnama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Kat kalaat nga agsubling. Sapay lako mga rodta kasta, Aurea. Kat sapay ko ma, tanasaya at ti kasasaad na, no sa di man ti ayan na ita. Manang Mirna. Oh, apay ka di, Ed? Adda ko makayat ko nga ibaga. Ang kasla mabutangak. Anya? Manang. Apay nga minaya? Ibagam nga minan Nalag-antirik na kan ka. Kan agtalakak unay kan ka. Iisuasi ka lang ti pangibaga ak iti daytoy. Ha? Manang. Maipapanday to'y ni Shalani. Oh, apay ka di? Adda ka di parikot kan ni Shalani? Awan, manang. Ngam mariknak nga gayatak kan kuana. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, maadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan, manang. Kat agyaman ak una iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka, Shalani. Adda papanan tayo. Ha? Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka kani Manang Mirna. Wan Edgar. Ngam, sa dino nga min ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Sa dino ti papananda et. Anya matigasat nga agururay kada Marshall kan Olive. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas na pauluan. Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.